DJM TV. Country people, una welcome to DJM TV weekly news update for Pidgin English. Me wey wan knack una this week own, na be una country brother Stanley Okocha. I beg, my brother, my sister, if this one na the first time wey you take dey watch our ogbonge news like this, I beg, make you subscribe to our YouTube channel wey be DJM TV. Make you click on the notification bell so that you go continue dey receive hot hot ogbonge news like this. Our first news for today na be the one wey e concern DJM TV. I call am, e no hear. Pastor Casey call Tony, e no hear. When the time is right, my brother, hey, tell him Tony. Dem no dey tell him Tony, hey, tell him Tony. Dem no dey. When the eye don clear, oh, hey, tell him Tony. Dem no dey tell him Tony, hey, tell him Tony. Oh, Otolomo Elekwane, Ọwa gba ọ̀nà gbéra. We tell them say Benin no be Lagos, dem say na Benin no Lagos. Benin no Lagos. Give me wine. Somebody put wine for me to celebrate. Yes, oh. Third day, third day, third day. Ọmọ na go Saturday, third day, third day, third day, third. Ọmọ na go Saturday, third day. E no pay una. Person wey I dey against, any pastor wey pray for am, the prayer no go fit work. Of all the prayer wey dem pray for Pastor Sage Ezeyamu, wey pastors gather, Who pray for am? And I dey against am. Who pray for am? I God wan dey answer that prayer. Who pray for am? Who? Who pray for am? Na you dey call Chibudu o. Na you call Chibudu. Na you call Chibudu o. I no dey o. Who pray for am? I no dey o. I no talk o. Who pray for am? I only know say pastors. I get video call Chibudu o. Na him call Chibudu name, no be me o. Na you talk am. Wait, wait. We saw it on telly. We saw it on telly. Yes. Na I pray for am. You say pour your head. First pastor of Edo State. The real pastor in Edo State is Pastor Casey Kelechukwu Oritsejafor. No, that is not my name. My name is Apostle Doctor Casey Chukwu Godwin Obaseki. He can pay. Who no know here? No know God. No, no know God. If I'm against you, you go nowhere. You go nowhere. You go nowhere. You go nowhere. I build una now. E no pay una. Na say na scatter my church. E no pay una. Run, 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 o, run, o, run, o, run, o. Who wan run? Dem no gree run. Who wan run? See. DJM TV. My brother, my sister, if this one na the first time wey you take dey watch our ogbonge news like this, I beg, make you subscribe to our YouTube channel wey be DJM TV. Make you click on the notification bell so that you go continue dey receive hot hot ogbonge news like this. DJM TV.